Gall bwyta'n iach fod yn her yn ein bywydau bob dydd. Dyma pam ein bod yn cynnig newidiadau a fydd yn helpu pobl I wneud diwylliadau iachach o'r ddewis bwyd a diod. Rydym eisiau annog bobl I lenwi basgedi siopa a bwyd a diod iachach. Trwy gyfyngu ar hyrwyddo bwyd a diod sy'n cynnwys llawer o fraster, siwgr neu halen. Sy'n arwain at hyrwyddo cynnyrch iachach yn well. Helpu I wneud y dewis iach yn ddewis hawdd. I gael rhagor o wybodaeth am yr ymgymhoriad ar yr amgylchedd bwyd iach, ewch I llaw.cymru/ymgynghoriadau.